Ачасем, халӗ мана симӗс тӗс кирлӗ. Кам тухса кӑтартать? Симӗс, сарӑ, кӑвак, кӗрен. Шупашкарти 56-мӗш шкула ҫӳрекен 1-мӗш Б класра вӗренекенсем халӗ тӗссене чӑвашла аван пӗлеҫҫӗ. Туслӑ класра пӗтӗмпе 30 ача пӗлӳ илет. Кашниех шкула тулли кӑмӑлпа ҫӳрет. Иртнӗ ҫулта пирӗн 7 вӗренӳ класӗ пулса, кӑҫал вара 2 класс хутшӑннӑ, 9 класс вӗренеҫҫӗ пӗрремӗш классем. Пӗрремӗш классенче 264 ача вӗренет пирӗн. 2 класа юсама 400 000 яхӑн укҫа хула администраци куҫарса парса пире. Куҫарса панӑ нухратпа классенче тӗп юсав ӗҫӗсем ирттернисӗр пуҫне мӗн кирлипе пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ. Малтанах вара кунта ӗҫ урокӗсем пулнӑ. Юлашки ҫулсенче республикӑра ачасем ытларах ҫуралнипе хушма классем уҫмалла пулса тухнӑ. Ҫапла пӗлтӗр 69-мӗш, 61-мӗш шкулсенче тата 4-мӗш гимназире 240 вырӑнлӑх 8 ҫӗнӗ класс уҫнӑ. Кӑҫал тата тепӗр 2 шкулта 5 класс йӗркеленӗ. Унччен кунта иртнӗ технологи урокӗсем халӗ уйрӑм пӳлӗмре вырнаҫнӑ. Ку шкулта иккӗмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Ачасем урока питӗ интереспе килеҫҫӗ, тӑрӑшса ӗҫлеҫҫӗ, юратса ӗҫлеҫҫӗ. Малтанхи ӗҫ вырӑнӗпе хальхине танлаштарсан халь питӗ лайӑхрах, кабинетсем ҫутӑрах, тасарах. Халиччен автомашинӑсем лартмалли сивӗ пӳлӗм пулнине пӗлсен малтанах ӗненес те килмерӗ. Ҫав тери пӗлсе те тӗплӗн тунӑ палӑртнӑ ӗҫсене. Ҫавӑнпа та вӑл палӑрмаллах улшӑннӑ. Шывӗ те, ӑшши те пур халӗ кунта. Чи пахи – ачасене хӑйсене те питӗ килӗшни. Асӑннӑ программӑна ҫитес ҫул та малалла тӑсма палӑртнӑ. Ку тӗллевпе 18 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫапла 53-мӗш тата 55-мӗш шкулсенче хушма 8 класс уҫӑлӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.